datar jala sanga do tarlongang natuatua i di jolo ni parbornginan na adong di Jalan Ahmad Yani, Kelurahan Siopat Suhu, Kecamatan Siantar Timur, Kota Pematang Siantar. Di ari Senen tanggal 26 bulan na salpu, dialuhon masyarakat do tu dinas sosial na adong natuatua lilu jala longang hira na mago roha di jolo ni parbornginan i. Marhite alualu i ro do dinas sosial mangalap natuatua i. Alai dung disungkun sian dia haroro ni natuatua i, longang do nasida jala ndang boi dipatorang manang na ise goar dohot hutana. Dung sae ditogihon natuatua i mangkatahatai, diboto ma na margoar Sudin Manurung na marhuta di huta Gurgur Nagori Pane Tonga, Kabupaten Simalungun. Disura do naung ganjang dalandalan ni natuatua i, ala hira na bongkak do simanjojak ni nasida. Ditemukan oleh salah satu organisasi di Siantar ini. Jadi bapak ini kami jemput dari lokasi Jalan Ahmad Yani, salah satu hotel, langsung ke rumah singgah yang ada di Dinas Sosial Siantar. Pertama kali ditemukan kondisinya seperti apa? Kondisi bapak ini pada saat kami temukan pada saat linglung. Dan Dalam keadaan linglung, Pak, ya? Keadaan linglung dan bapak ini tidak mengetahui sama sekali apa identitas dia. Bapak ini namanya ternyata marga Manurung. Manurung. Namanya si Sudin. Beralamat di mana, Pak? Beralamat di Gurgur katanya. Nuaeng dipaima dinas sosial dope keluarga manang sisolhot ni natuatua i, jala molo so adong do keluarga na ro mangalap amang Sudin Manurung, pasahaton ni dinas sosial ma nasida tu panti jompo, asa dipareso jala diradoti nasida. Sian Siantar, Tim Toba TV mambaritahon.